tongmani bagwi nini yapharo phai. Nwng khlaimani abo hai mungsa bo kwrwi Kaitor. Nini muchungmani abo bini thani tongmani abo Kaitor, nwng bini bisingtwi kaisa nwng Apha nini Phola Kwtharni phan nwng bono chongkha Kaitor, abo bebakno nini hamari Kaitor. Bisas khai Kaitor, nwng bono hamari khaidi bini sak mang kaham kwrwng tongna bagwi chini dophani khoroksa nwng bono chongkha Kaitor, bini thani nini chubachu nango Apha Kaitor. Tai chini dopha phiyoknani bagwi nini phan bini thani tongna nango Kaitor. Bini bongso chwng Kaitor, bini bisingtwi chwng joto Tiprasa rok yogwi manani bagwi nwng chwngno, tei bini bisingtwi nwng bono phan rwjak Kaitor. Obo hai kheno chwng joto ha gwnangwi chini Tiprasa rok Apha, chwng nini thani yapharo bini sak mang phola. Kwbangma rug ragi bahan bwthwini borok Apha o swngcharo tongmani ba Kaitor. Hamya chaya kwbangma tongo tongmani Kaitor. Abono nwng sok khaidi bini uansukmano bo nwng joto saimano Kaitor. Chwng ahaino. Takhuk norok tini tamni bagwi obo hai khe sanja jorao bubagrani photo eba khe bini mangpili no naharwi, bini yaphango khe norok obo hai khe chati soklaina nangkha. Aw, hambai chini Tili Koktun channel no, obo hai khe chwng jorao phai sokmani bagwi tei chwng o kok thaisa thainwi chwngno sanani jora kaham rwkha. Chwng bisas khai chwng obo hai kheno chwng sai mankha tei agi bo chwng chini bubagrani bagwi chwng je mani naino chwng joto Christian wngthung, Christian rok chwng surilaio baksa tei Christian rok khe bo borok je mani mani borokno surilaio. Tini ni salo khe chwng obo hai kheno chwng tini oro, chini Burichwk bazaro chwng, local ni wngwi chwng obo hai kheno chwng uansugwi tini chwng Isorni thani chwng chini bubagrano sak mang kaham kwrwng tongnani bagwi chwng abo hai khe chwng surilaikha tei khulumlaikha. Aboni yagulo chwng chini bini bisingtwi chini Tiprasarok yoknani a phan Isorni tongna nango bini thani, aboni bagwi chwng tini bisas khai chwng bini bagwi chwng surilaikha. Hwnkhe tamo khnamani khe to baksa chongmari no kitingwi bo chati soklaio, kwplai wngthun hinwi rok, abo bwswk jora tei kubui ba nwng tamo sana muchung abono kitingwi? Abono twi hingkha hwnkhe to belai kheno chini nangwi tongmani bubagra sao je last fight hinwi je samani, abo asole chwng thik no nango, bubagra je uansukmani abo Isorno, Bhagwanno bini bisingtwi kok sai tongphaio, abo phan rwi tongphaio, abono twino chwng, abono chwng khobwino chwng subo surilaikha, chwng nangwi tongmani bagwi bubagrani bisingtwi abo. Nwng obo bo seat kwlai? Sinimo oro chwng 2 nong, 3 nong Bamutia ni bo tongo, hwnkhe tei kaisa chwng 2 nong Mohanpur ni bo tongo oro. Nongni candidate sabo abono? 2 nong Bahap Mohanpur ni hwnkhe Tapos De, 3 nong Bamutia ni hwnkha hwnkhe Nitai Sarkar. Tei norok to bono bwkha bai no norok vote rok rilai khna bwle? Chwng bwkha bai no vote rwkha, bwkha bai khuk bai no chini yak joto uansukmani bai no chwng kaham khe no chwng bono vote rwlaikha. Khe kwplai wngthotok ma to? Kwplai wngthotok, abo ya kwplai se wngnai. Wngnai na? Abo chini, chwng 100% chwng abo chwng sai mano, tei chwng chini bwkhao chwng abono chini phan wngnai no wngnai bubagra kwplai. Tong si ton.